Hallelujah kong hi si. Hallelujah timi hi Hallelujah ti zong hi ka duh ngai. Macun pakhat ka theimi cu dei si ti si ahcun pastor pa pakhat nih a ti an ti i Baibal ca a rel i Pathian a min thangṭhat si ko seh timi aa tel i maka zawn ahcun a chimmi cu mah hihi a ngaingai ti ahcun Hallelujah tiin ṭialmi si. Asinain Dr. David Van Bik nih Hallelujah timi a fuat tuk caah a ṭial duh lo i Pathian thangṭhat si ko seh ti tu nih a ṭial a ti an ti. Mah caah cun Hallelujah ti a sullam hi zei dah a si hnga? Kan pa bik a rak simi bia Baibal ca a rak lehtu nih mah tluk a rak fuat i a rak khen taktak hi si hnga maw? Zei ruangah dah mah tluk a rak fuat a sullam taktak hi a si ding ka hak ka tampi ka lawm. Hallelujah ti cu Hebrew holh a si. Mirang holh zong si lo, Lai holh zong si lo. Cucaah cun sullam nei a si Hallelujah ti cu kan theih setsai lo mi chim lengmang kha a chem cun set lo. A ti can hmanh theih lo tiang nan ti lengmang an ti. Cucaah cun a ti can cu sullam cu Pathian thangṭhat u ti awk si ko. Cucaah van bik nih Pathian thangṭhat u ti a leh tikah Hallelujah huat caah a si lo. Bible translation ah hin nan leh khawh timi si. Keimah zong Falam holh ka leh tikah Hallelujah ko kha Pathian thangṭhat u ti ka leh ko. Hallelujah ka huat caah si lo. Laimi nih Hallelujah cu ti can an thei lo, Pathian thangṭhat u ti can an thei. Ziah ti can in te leh awk si cu Bible ca cu ka ti. Ca kan let. Mah kha vawlei cung pumpuluk i Bible ca lettu nih kan zulhmi si ko. Hallelujah huatnak um lo.